Fuaindor kanun. Fuaindor kanun zibá asé, ibáre de asé, Bormár mazé e foijjonto 75 zon fuain bina kosúre, fuaindor ze decór hálot zendilla óuk goi, fuaindore zulum gorí no fare, maiyafuaindore de fuaindore zulum goron mana. Ehón Borma sorkare fuaindor zulum barái diyé. Bekosúr fuain ókkol mori zargói. Korib e 2, 3, 4 macor bútore 75 zon fuain isab diyé. Zar fua moijjé guli hái, tattaza fua, íte ená hoi fare de. Biyaram óile hoódde ki biyaram óiye Allar loi giyói en hoódde. Tattaza fua zargúa mori giyói, híte ená hoi fare de dilor mazé ki zoledde yían. Te endilla 75 zon fuain moijjé en hoódde no sóoler. Duniyawalaye híanollai pressure diyé. Lekin pressure diyé de hínor mazé Bormattú forók hom fore. Foilleyó norom no, doro ói táke kiyólla, sáñt dóiya, zodi se beci asé dóile. Aung San Suu Kyi sanda, híbattú de asé thiañ nái buli, híbar dabai goríbolla, híba ukil keriya goríbolla, híbar femili wagaira, híbar giya ókkol de asé solíbolla, thiañ fúrai giyói. Híbattú ukil dóribolla thiañ nái en hoódde Aung San Suu Kyi ttí. Ibá ki? Ibá óilde uggúa rajjonitir kéla. Rajnitir kéla. Aung San Suu Kyi ttí ukil dóribolla thiañ nái en hoódde híbar bizinisor mazé, bizinisolla Australiattí especial bizinisor kus goijjé de Australian uggúa, American uggúa cis raikké, manúic raikké. Australian uggúa, American uggúa. Foóila íbaré bizinisolla Australiattú ítara ainné dé. Ainné, mogor baár kúle toóu ekka masi boiyé, atac lage. Mogor ehón zaibar ottór mazé ítara sorkar faiyé, bizinisor partnar gorí diyé ítare. Sorkare, Bormar sorkare ítare ziyólot gola felaiyé. Australiar sorkare boóut hoór, lekin eri noder. Partnershipot gorí felaiyé ítare. Toh hoitó saádde ki, hédun bizinis, hoto dóilla bizinis asé, íbattí. Ukil dóribollai thiañ nái en hoór. En hoóiyore awaz uggúa diyé, duniyaiwalaye de nomati roiyé kiyólla. Híbar loi keéngorí matibóu? Híba sorkar faiyé de yíala híbaye maincór loi no mate. Maincé híbar loi kiyólla matibóu? Híbaye 5 bosór gusori giyói de kiyór hotá no fúne. Maincé zottót e ward ókkol loi félaiyé, íbaré ziín ward ókkol dil híin, hádiya ókkol dil zottót loi félar, tuli félar, Oxford ottú fotó lamai félar, hóde aññí tuáñráre dito hoóilam néki? Ki hoóilde? Aññí tuáñráre dito hoóilam néki? Bekkúnottú asé, honikiyé ki nogorér? Kenék gorí uddá dui no tuledde, changing nogorédde, íbar uore honikiyé toros no hádde. Aññí eri di féla foribó, ítarare ekká dóijje sún mana en hoódde. Lekin uán no. Híbare eri nodilé añára eén goijjúm, teén goijjúm, ham goijjúm, tún goijjúm hoódde ín no. Eri node. Eri dibolla kiyé noiyó hoór. Kiyá? Zeto bosór íbaye 20-22 bosór ziyól háçi miyól háçiyóre koume duniyaiye híbare Nobel Prize foijjonto diyé dé, tui uggúa cánti soódde maiyafua en hoi. Híba zaiyóre zettór mazé Ruáingaré genocide goijjé. Íba zai íbar hókumot zettót, íbar sorkar zettót Ruáinga genocide háiye, duwa duwa genocide. Uggúa Thein Sein sorkar, uggúa NLD sorkar. Duwa sorkar. Keén Keénre party, NLD party, dunuwai genocide goijjé Ruáingare. Tóile duniyaiye hoói farin, kélar hone kéladde. Kéla íba hone kéladde. Hoói faijjé. Hétolla sáan nodedde. Singapuror boiçókor mazé Amerikar ne enkare uinjí, ne naki ar uggúa Amerikar uggúa dhoóñr. Singapuror mazé íba giyé dé yían fúni zeéñtte 25 Agostor mazé maribóu héeñtte. Híba eçé oçé mariyóre fúrai féler. Íba oçé boiçókot oçé mariyóre fúrai féler. Nal gorí féler. Tui ín beggín ítara duniyawalaye zane. Te étella íballa bóli kiyé hotá nohoór, aijja híba yó uggúa nathok cúru goijjé, hóde añáttu thiañ nái de, aññí ukil dóri nofarir. Uggúa razattú bóle thiañ nái de duniyair mazé obosta fúno. Háñcor sóra añsura cíkar de no, iín kuñiror sóra añsura cíkar de no. Maincé ki, mane ki, maincóttu ekká fet fure fán goilló de íba. Eéngoríyore baade maincé zettór mazé thiañ dito saiyé, hórat maile hámaká hórat diya fore, eçé hórat ki telibicónor mazé bout maincé no mager niya. Tuáñra ekká eén goró, tuáñra ekká on goró, tuáñra ekká eén goró, bout maincé mager. Allah no gorók bas. Yían din deká no foré fán, héto din óite óite duniyaittú zagói foré fán, alhamdulillah. Tóile Aung San Ganire ki hoódde, Aung San Suu Kyi re? Maincé zettór thiañ dito saiyé, hóde allu thiañ, modotor thiañ no laibó bóle. Hóde thiañ no laibó bóle. Ukil ókkole zibá ukil íballa dóijje, ukil íbaye nize baade mana gorí de, hóde modot no laibó bóle. Aijja bebisar hóborot hoiyé. Goto hailla yó fori yó dui tin din fán salai zadde. Te eén hoódde óile íba ki goilló de? Uggúa nathok mailló de. Simpel mikká uggúa nathok mari diló de. Koumor monot gúlibolla bóliyore. ASEAN-e mema naingella bóliyore honókkan ícen taiya óibolla, cánti óibolla bóli honókkan ham nogorédde yían NUG government-or nengkari uenji asé de íbaye hoiyé. Hoódde héçe, kiyá? Hítara honókkan ham nogorédde yían ke, ítara zoriya no den, asór no den, ítara hát dofa dabi dil Indonesiyar boiçók mazé. Dabi yían ekkán uddá no mane de no mane. Kiyá? Aung San Ganire eri dito hoiyé, Tamadare eri dito hoiyé. Ab yar baade zaiyóre decóitta dóri félai de ínore eri dito hoiyé, media freedom gorí dito hoiyé, manúic no maitto hoiyé. E no maitto hoiyé de 42 dinor mazé hítar íte de asé 80 zon manúic maijjé. NUG olaye hoódde 80 zon manúic maijjé. Hétalla ASEAN-or zoriya ki no ódde? Insáf nái ASEAN-or mazé. ASEAN-or zoriya honókkan faida no ór Bormar mazé. Ar faida óibo yó hontí? Faida óibolla honókkan rasta no ór. Kiyá? Tarár bútore biyarami ba asé de. ASEAN-or aró noman dec asé de, ínor bútore biyarami asé de. Te eén hoilé ín hotá aró bicí asé de hétalla. Yían ikká no zaidde riya, noóile bout mesal hoitam. Tarár bútore zotót biyarami asé, nainsáfi, hítara keéngorí maincóre dahái dibo. Híyar baade hoódde ki, Bangladecót 1971-ot jongot, jongor age edde fisé, 1971-or mazé dec azad ódde ottót. Azad óiye yíano, héto dinor mazé. Tará moot óiye dé, zará mori giyói jongot mazé, hítararé kofonor hoor foijjonto di no fare. Laráit moijjé dé híba na, laráit mori giyói dé, búke mori giyói dé bicí asé. Laráit moijjé dé híbaré tohón kofonor hoor diya no fare, ziín loi diyé híine durot táki giyói. Hé durot dofon diyé. Lekin búke moijjé dé híinoré to hoor diya foribó. Híin foijjonto di no fare, gorib dé. Héndilla gorib dé. 1971, 72-or mazé híin hoñsu hái, séraiyóre moijjé, kela gas hái, sérai moijjé, alu hái, girá borbad diyé. Zar hálot zendilla mone hoó héndilla ókkol óiye dé asé. Moijjé eriya motamuti hoor findáiyóre dofon gorai no fare. Duniyaiye zane. Aijja hé Bangladec, hokkán decoré diyaiyóre, hoán, hokkán fummikká dec, hokkán decoré diyaiyóre, hoddúr mummikká aigiyói dé. Ruáingaré sómoli fare dé, héddur mummikká aigiyói. Allaye sailé fare, zaráttu dec ó, dec táke, dec zaráttu asé, hítara decoré kamiyabit loi zai fare, dec banai fare dóile. Ho bosóror bútore? Óttor 30 bosór, ya 20 bosór, 50 bosóror bútore. 70-ot azad óile 71-ot, eçé 2021, 50 bosóror bútore hítara hoddúr kamiyab óiye dé yían añára sugór uore baddadar. Lekin añára aijjó háppoir. Añára aijjó háppoir. Ruáingaré sóoille dé no né, eke eke dui tin dofa zettóran fare eri. Tará zettóran fare eri. Hámaka yían no. Ek góror manúic de ek górot de honó hozom no, foror górot sefor dhor, musibotot foriyóre za fore de. Ar zonor górot sefor dhor. Agile aigiyos ká, boile boiccós ká, ikká hoçé zor, ikká aiyó, tíai roiyó, híin foriyar góror mazé hoó de. Lekin musibotot fori híin fúnibolla za fore de. Híin fúnor bóliyo no honó, tará kiccú hoór bóliyore keén goríbar honó rasta nái. Ya guccá lagedde óile tuáñr dec tuñí azad goró. Yián óilde azad goríbolla tuáñre guccá dilai. Híkka buzá foredde. Ripit goríyore taráre ulfatáre hoibólla. Cis yián ki nái? Majal honó mikkátti nái. Honó mikkátti rasta nái. Híyan maincé ki añáráre eén gail di farer, maincé ki añáráre endila gorí farer, ondila gorí farer, endila gorí farer, hoódde cis híyanore gairot lagedde óile dec azad goró. Decot azad gorí no faille kuzat goríyore táibolla kucíc goró. Sobse betar yián point. Rohingya ókkol halot endila óibo de yíanoré hoiyó fare, 6 lombor point. Endila halot hóraf ódde yían beggúne zaner ó. Hondila halot, só ekkene gorí aziyar óite fare haliya dec cánti óibo, óite fare ek mac baade cánti óibo, noóile ek bosór baade cánti óibo, cántir mouka 95%. Ocánti óiyore cánti ódde. Cántir mouka añára dekír dekí. Tarár dec uddá, tará zettót torottí betor ói giyói. Dhaktor U M A hoódde, íbaye hoódde ki, Peleniya Cátare Wenji zibá asé, Dhaktor U M A. Íbaye hoódde ki, añára golot goijjí, Rohingyar uore jenosaid goijjí. Taráre, Mohammed Tera de asé, taráre saippí. Yián golot goijjí, en hoódde óile, tóile tarár gano zodi báñgi giyói de óile, tarár tokto báñgi giyói de óile, fóñti añára uddá zaiyóre bocobac goríbolla rasta óiye de yián cótor mazé 95%. Ze ziyán hoibó houk. Añára milai milai, milai milai, milai milai, nunó bec no fán, morisó hom no fán, he, bec óile háini fare, hom óile muckil. Héndilla no fán, milai milai nun moris añára borabor borabor di zai fari de óile, incáallah, olfo thaimor mazé añára ki ói zaiyum bide? Ódode decór girós. Kiyé kiccú hoi no faribó. Híyanor uddá entezar no gorí, kessú zargói Indonesia, kessú Malaysia, kessú ziyólot, ar kessú Busidong edde Rasidong, Mondu. Ajib or garib hotá iín. Ajib or garib hotá. Maramarir ek mac anik age. Óite fare maramarir bútore. Aijja 5-6 mac. Kuarentinot raikké de 40 zon maiyafuain. Korib 38 zon. Hoçé? Mendilor mazé. Gangot. Korib 38 zon maiyafuain. Maramarir mazé. Maramari cúru, cúru, cúru ódde ya falla bolke. 35 zon maiyafuain. Héçe juwanó asé, korib 28 zon foijjonto juwan asé. Men mecca ebbere. Tóile buraiyó, adbaiccáiyó hozzon asé, ar hozzon fuain sáin asé, tin sair zon. Morotfua sózon no hozon uda. E híinor honó hóbor foijjonto nai de. Honó hóbor foijjonto nai de. Age age giyíl de, híinoré de firai diyíl, ikká tikká hóde Arkanot tuli diyé, zobinot tuli diyé, fothú mari diyé, hóde tuáñrare decót foóñsai didde, tuáñrattú kúci lager né, aite baate hottó hábailam, hóde kúci lager né, añára bálai gorí didde, bálai goré de, en daháiyo diya foré, noóile maincé no dehé de, musáda goré de, en de dahái diya foré. En hoitó. Ebaror ki hoçé gel goi, iínoré foóñsar de, foóñsar de. Nun sára, moris sára foóñsar de. Kuarentinot raikké de bóle. Iínoré fóñti abar Mendil thaimor mazé héçe ar uggúa MP sáfe kalla talla hoiyóre dhakiyóre ál no raké, gail tail diyóre, bidiyo tidiyo tuliyóre ódunor ál no raké. Óine Bormát dóra háiyo, ya Allaye zane, Allaye tuáñrare hefazot gorók bos, Allaye tuáñrare rahmot gorók. Zindigir uzu de saá no forer de, na no forer, zana asó ni muckil óiye de, asó ne naki nai. Eggúa fulic thánar mazé asé, en hoiyé, añí Romzanor mazé hóbor loilam. Eggúa fulic thánar mazé asé, en hoiyé, kissú maincé sanda wagaira tuliyóre, taráre de asé kissú hoósor, Ekkán India eçe musáfer ma hoór hoór bábe ekkán tái ekkán lungi loiyóre éilla gorí giyé dé. Taráre de asé ruzar mazé kissú maincé kissú hoór soór loiyóre taráre modotor faáthi ókkolé di feçáibo zaibo héinla bóli hoóil ruza, ruza akéri akérir mazé. Taró decór hálot hóraf dé zai faijjé né no fare, mutaakkid no. Te endilla ottór mazé tuáñra keéngoríyoré torottú betor ói zoór goi. Aró ek gór neillé, yiántu zaiyóre aró ek gór neillé, Bósidongor mazé. Baforé mikká raikké, maaré mikká raikké, fuaindóre mikká raikké, Rasidongot hoilé sózoinna ek faáthi. Héndilla eçé aró bicí asé, faáth ókkol, bútore bútore. Ugathare attuare mure thiañ didi, miañ didi, ziín intú logiyé, hín beggín uite sumí félaiye. Sumí baade fitbá cúru goijjé. Ziín intú logiyé, Bangalottú zaite ziín logiyé, hín di beggín sumí félaiye. Fuain céin bidec táile híntú thani thani sumér. Baade fitbá cúru goijjé dé. Uite kessú hoóiyo nofarér. Beça eggúa asé, íte kessú hoóiyo nofarér. Kiyá? Hoilé mottor lagai dibou. Háilla dóri loi zabi. Gom óibo né? Fit bailé bouk goi. Kiyá? Aksar issá bálattú baró bura bicí, bormaic bicí, yá, duniyai endilla óigiyoi. Hétallai nuksanit nofurí. Nun hái añára agi, ebbairá maincé bekuaccá góror mazé muzut táile ebbará tái no zagói né. Fottí farar mazé endilla seder beder gór ekkán diyán de táke. Bekuaccá górot muzur háçile yó ek bosór tái no zagói né. Kiyólla sun manar kemottú neeli duk for. Sómoli táko. Allaye basók beggúnore. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.